Una welcome back. Yes, na still the ogbonge Good Morning Naija show. As una don hear am now today, many people dey house. You know why you dey house now? Some people go say, "No, no, they just say make we no come work today." Na the Democracy Day public holiday be that, because say June 12 been fall on weekend, and we no dey carry holiday play for this country. You must to collect your share. But when you look wetin you dey celebrate true true, you dey feel am for your body. You dey feel the real democracy for this Nigeria wey be say we dey. Na audio democracy na im we dey practice, abi na the real democracy na im we dey practice? Na wetin we wan discuss this morning, yes, with Elder David. Im be president in council policy think tank. We wan discuss this our Democracy Day. We dey run through democracy. Which changes we expect to see for the next 20 years? Make we even leave 20 years sef. I mean, make we leave the next few years. Actually, talk say 20 years of uninterrupted democracy wey be say we don get for this country, e don really show for body. Dem tell you say make you show the dividends of that democracy. You dey feel am today. You dey fit smile say in the next 5 years, you know, things go better. Make we even give ourselves that timeline. Elder, good morning. Good morning. I can't hear you very well. The volume is very low. Okay, you dey hear me better now? Not at all. It's still very low. Okay, bless our producers. Dem go try tune up the matter, make you sef forget the, because me, I dey hear you loud and clear. And if I talk pass as I dey talk now, I go dey shout. Hello, you dey hear me now, Elder? Okay, yes, although very faint, but we can manage. Okay, all right. Elder, first of all, make I greet you happy democracy public holiday. Yes, same also. No, sorry, all right. Me talking about this our democracy matter as e be. Elder, from where you sit down, from where you dey, dey look, na true democracy na im we dey practice so, abi na audio? Yes, so good morning, Nigerians. Happy Democracy Day. We greet you. And of course, happy holiday to everybody wey dey out there today. We greet you. So the truth na say for Nigeria, we no dey practice true democracy. The kind democracy wey we dey practice na democracy wey dey disguise. And of course, why our democracy dey disguise? We know say for proper democracy, e get things wey citizens go fit do, wey be say dem go fit hold their leaders accountable. Before, when, you know, the former administration dey office, people fit criticize government, people fit organize peaceful protest, people fit even dey Twitter, even, you know, criticize government, mobilize citizens, you know, to call out government if they do anyhow. But this government no come like this their content wey dey come. They no wan make anybody criticize them. They no wan make anybody protest against them. They no wan make even citizens get any mouth at all. Now, with the way they don do things now, people now dey fear to fit even talk anything against this government. We dey see the way people like all those Sowore dem. We see the way that girl wey do that video for EndSARS. All of them, they don run comot from Nigeria, including many, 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 many young people wey be say if they talk anyhow to government, they go run comot. A democracy na one wey be say person suppose fit talk, person suppose fit express himself, person suppose fit protest against government. Government no expect say make everybody like them or make everybody like wetin they dey do. So as far as Nigeria dey today o, we no dey practice true democracy wey be say people suppose fit talk to government if they no dey do well, and people suppose fit do am without fear or favour of say government go come dey arrest them, or government go come dey clamp down on them, or say government go come dey ban social media like how they don ban Twitter now. Okay. We get people wey dey talk say as we sit down, bad as e bad as things be, and they don give us day off work, make we sit down celebrate this so-called democracy. And people say na day of reflection, you know, on how far the country don come. For person like you, wetin you dey reflect on, on a day like this, as e concerns where Nigeria dey, and where you expect for the country to be? So the truth na say, if we dey reflect on our democracy day today, even me sef, I don reflect tire. Yesterday I dey reflect, this past midnight I dey reflect. Even last week, I still dey reflect with some of my friends wey be say we dey talk about how far Nigeria don come. And yes, some people go talk say, ah, like, you know, Nigeria don try small, they don make progress here, they don make progress there. But the problem na say, as at today o, my own personal opinion na say, you know, government never really try. And why I talk say government never really try? On a good day, democracy na im suppose bring development, suppose bring opportunity for young people particularly. But with the way Nigeria be today, inflation dey, Na we be poverty capital of the world. Now, in 6 years, wey we say this government don dey, na one major infrastructure wey be rail, they don launch yesterday. So e mean say if we continue this democracy like this, that means na only 6 years. In 30 years, na only five major infrastructure projects this government go do, or any government wey dey go do be that. Based on say na 6 years they take do this major infrastructure project. So the truth na say, if we dey reflect on, you know, this current democracy day, democracy never really work for the benefit of the citizens for Nigeria, because things no just dey soft for people. People now dey find how to take go anywhere. Even as African countries wey no get level like Nigeria before, people now wan run go all those kind countries because of say for here, suffering too much, poverty too much, job no dey, people no get opportunity, even social safety net no even dey for people sef. Even old people, they dey die anyhow because say they no even dey see their pension. And democracy on a good day suppose be democracy wey be say everybody suppose fit enjoy, at least get security, get job, at least get opportunity wey be say they go fit dream say they wan go school and they go fit go school. Today, the democracy wey be say Nigeria dey practice, if we dey reflect on am, no be the kind democracy wey be say our old papa dem, old mama dem dey enjoy when dem sef dey young like us. All right. So as I dey reflect on this democracy, honestly, e no dey sweet me for body, and e no dey sweet many young people too for body for this country as we dey so. All right. As you don talk am, say the thing no dey sweet people for body. Me, I no dey like to dey do textbook discussion. Make we ask ourselves, and I almost wan even ask you. You feel say hope dey? Now you don talk am say right now your major concern. I make I ask you the first question wey I ask, and you border on issue of freedom of expression. Nobody ever believe say one day na wetin Nigerians go everly complain of, wey no be say we dey under military era. But then you feel say hope dey? For one corner we dey discuss constitution review. People don talk say throw away that constitution. Some people say make we review the constitution. Now, for presidency wey be say talk wetin im talk, na im international wetin wey get blog comot am say this talk wey you dey talk, e no pure. Your people dey complain. You feel say at the end of the day, you feel say any outcome from this constitution review wey be say Nigerians wan do, you feel say dem go follow am? You feel say im go consider? People don also shout about the confab wey be say they don do in the past. Say how far? How far with the outcome of that confab? Nobody don do anything. Oga President don carry us go back to 19 Brigidi. They talk about grazing routes. When people talk say to curb insecurity, make we stop this cow movement. Im say wetin dem talk na show of power. So when you don look all these kind statements, look all these kind doings, you feel say that constitution review go even give us solution to resolve some of the issue wey dey, if the person wey dey for the top no dey consider anybody except himself? Yes. So I believe say for me, no be just about constitutional review. If you do constitutional review and you no still do the basics wey be say we suppose do, na still waste of time. So for me, I believe say if Nigeria go get am right, you know, if at all these politicians or our political leaders dey really interested in making things change, wetin me I dey advocate for na say make every region dey independent, make every region control im own resource, make every region control how e wan take spend im money, make every region control im own judiciary, make every region control how they wan take run their Oga Elder, we don, we know. Now make I dey tell you say, is it even possible? We know all these things wey you dey mention. We don take am sing album. We don take am wax album long time ago. The question be say, with the current things wey be say you don observe as e be, because whenever people dey talk say we dey hope say people wey really care about Nigeria, you dey talk about morality wey be say we no fit control that side. I think you understand me. My own be say, from wetin you don see, as the way the country dey go, you feel say solution dey for that review? You feel say dem go implement am based on realities wey dey on ground today? This government so no go do am. That one I dey sure of that one. They no like public opinion wey be say no dey favour them. So I no dey expect say this present government go do am. But I know say any other president wey come after, wey be say know say na wetin people dey agitate for be this, then they go fit begin the process to begin dey get this kind conversation. Say Nigeria must be restructured. So as far as this government is concerned, oh, I no get hope say they go do am because already they don already do 6 years. Na 2 years na remain. Which time they wan come take do the remaining? From next year, everyone go begin to talk about election for 2023. So I believe say the next administration, oh, or anybody wey wan contest to become president or patapata for this country, na the main thing wey be say they go begin dey use the campaign. So anybody wey be say wan be president for 2023 for Naija gats begin dey promise us say they go look that matter as the major priority, restructuring this country. This government no go do am. But any politician wey be say wan become president for Naija, na the thing wey be say e gats begin dey tell citizens if they wan get our vote for 2023. All right. Oga, thank you so much for your contribution. Na Elder David na don dey talk to since, him be president in Council Policy Think Tank.